Teiso vi we. Happy New Year. Uko teicie kesa hau nu Sunday kerietho thie mu Jisu Khrista za nunu vor haki hanu kehoukebako süsie kitiekinu nu keze kerüsuokeba pete kenei se kelhou phreshüya we. Mia puo pukecü, in happy moments, praise God. In difficult moments, seek God. In quiet moments, worship God. In painful moments, trust God. In every moment, thank God, isi. U nei keba teiu nu Kepenuopfü tshelie. Kere tei nu rei Kepenuopfü pfhülie. Zi keba tei nu Kepenuopfü rüsuolie. U pie mesi keba tei nu Kepenuopfü pelelie. Puotei pete nu Kepenuopfü theziecie kecü süha pushü. Uko teicie kesa hau nu hauha se di kesuo tei hau nu thie vor Kepenuopfü theziekelie süha chü phreke. Uko dieliekevi tsali da nu ngulieyakezha therie ki kethezie khakeshü kekie hauha thupie baya. Mu Tsali 92, 95 mu 100 nunu kethezie khakeshü kekie hauha thukeba hauha phrüshütuo. Nieko ba nunu rünyü balie rei vi. Kepenuopfü die hai we. Jihova theziekecü vi we. Ketshe tsali chüpie n za tshekecü vi. Hei kerükrietho. Khise gei no hie khriele khriethorkecü, mu theva gei n dietho pesikecü. Jihova n mhathoko nunu, a bu a neilie a n dzie mhathoko la, a kenei pfhü keliya we. Vorlie, kelipie Jihova ki shükhie, u kenei pfhephra chüpie u kelakelie tsiekrieu ki shükhie. Kethezie khakeshü se di puo mhodzü nu vorlie khie, uko keli di u kenei pfhe chüpie puo ki shükhie. Jihovae Ukepenuopfü kezha puo tsü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihovae Ukepenuopfü tsü siliecie, u chükeshüu shü puo zo mu we puo vie. We puo themia mu puo rei tuo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo carieko nu lelie mu ketshe se puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie isi. Uko keze di thie tsali kenie kesia so di chü vokecü süha chütuo. Tsali khu 128 mu 287. Haleluya, zayie chülie mu Niepuu chüliekecü tsali hanie ha puo donu thala mo di uko puo sie puo di chü voketa süha chütuo we. Pete rei sü le balie, uko hanie ha keze te mo di chü votatuo zü la pete vorkebako keze sie thalie di kelituo me, Kepenuopfü thezietuo me. Haleluya, zayie chülie. Hie Kepenuopfü, n nuo la n tsheya, puoe sie di la sie hie kelakelie la. Haleluya, zayie chülie. Haleluya, amen. Haleluya, zayie chülie. Hie lashücie. Hieko n tsheya, hieko n tsheya, n ruopfü keziu la, puo hie rhakelieu thashü mu keziu we. Haleluya, zayie chülie. Haleluya, amen. Haleluya, zayie chülie. Hie lashücie. chülie, hie lashücie. Niepuu tselie, mha peteko chükeshü kediu. A ruopfü Niepuu selie, n kelhou se kebau. Nie pete sie, u kenei tsali chüpie, puo rüsuo rüsu zoliecie. Niepuu tselie, Niepuu tselie, mha peteko kekha se kebau. Niepuu selie, puo u rüko se tuoyakezhau. Mehoshücie, n kenei pete chüshü, puo rüsuo rüsu zoliecie. Verse thelau. Niepuu selie, a kelhou a mhatho pete bu rei, a meleketuo pete bu vor Niepuu tseliecie. Themia pete, u kenei pesishücie, puo rüsuo rüsu zoliecie. Jihova, kekhrie rüli kemo we mhakipuorei jütaya mo. Puo u ngukemezhie puo thela jü, süko teisodu kesa si baya. N kedietho zha za le, Jihova sü a yau zo, a ruopfüe siya, süla a puo khre merü batuo. Hieko bu teisozha no khapie hieko tsükeshü, süko sü rükrakelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we, no hieko rüguo se ba di, hieko ya se ba di, hieko khruohi ze la vor di hieko bu teicie kesa hau ngukelie rübei zo monyü, dioba kerie hau ha rei ngu lakelie la n pezieya. Tsiedo Niepuu Jihova, thetse theru, zapuzayie, pete pie n tsüshüya we. No kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, n kemhie Niepuu rei tsü, hieko n rüsuoya. N kerüsuoki nu vorkelieko shierei, kitiekinu u chü ba nunu, hieko keze n rüsuokezhü kehouko shierei, hauha si tuo di n thezie di tsiedo, n rüsuoya we, hieko rüsuo bu n mhodzü dieliekeshü chüliecie. No dietho tsikecü, hieko mia puopuo kecü hieko kelhou nu, süusü methawa di, tsiedo n kedietho la n thezieya. Hieko kere teiko nu, kemezhiekelie teiko nu, hie kenei teiko nu shierei, chükhriekelie teiko nu shierei, Niepuu no hieko gei dietho tsi. Hieko n gei dietho tsilie mota shierei, no hieko gei dietho tsi kevor la, hieko n pezieya we, n za tseya we. Süla Niepuu Jihova hieko bu, no teicie kesa puo pie hieko tsü lakeshü, sidi hieko bu thie teicie kesa hau nu, keze hieko nei di hieko mhathoko chü la sedekezhü hako nu, n kedietho süko sü rükra mota hiecie. Hieko bu no teisozha rhie pie hieko tsükeshü, süko sü rei rükra mota hiecie. Süko sü se di hieko bu n pfhüliecie. Tsiedo Niepuu, n rüsuokezhü kehoupuo shierei Niepuu Jihova, hieko kere, hieko kerü pete no sikecü Kepenuopfü, huomia thenou kemezhie di nu n rüsuo zhü mo kishi. Huonie u dzüku di Niepuu n rüsuo zhü mo kishi. Thenou suo di n rüsuokezhü sikecü rei ba. Kechükenyü tupfü di Niepuu n rüsuokeba sikecü rei ba we. Tsiedo Niepuu hieko hakoha pete, hie kere hako pete se di n rüsuotuo we Niepuu Jihova. Hieko rüsuo bu n mhodzü mhare kethengu chüliecie. Thenou suokezhümiako, Niepuu no khruohishülie. Kekra theva pezi, theva hie, theva baya, derei teiso ze Niepuu kenei voryakecü pu se. Hieko mhidzü kruzhüya, derei no hieko kekrako chü kedi la pie, rülhoukecü kenei tei chü lashüyakecü, n geinu pukeshü süko sü. Niepuu thie thenou suokezhü kehoupuo bu rei, u kelhou nu n kedietho, no kenei khashüyakecü, süsü ngu phrelacie. N die nu pukeshü kemhie, Niepuu Jihova n khrüpriyakezhamia, mu n pfhüyakezhamia, no sümia bu n bu ka nunu rülielieyakecü pu se, thenou mesiketuomia, thenou reketuomia, u nou rülie moketuomia, thenou luolie kemomia bu vor di tsiedo n bu kanie nunu, Niepuu ne khriepfülie di, n geinu kerüli nguliecie. Hieko tsiedo Niepuu Jihova pete pie n peleshüya. Puorhi kekreikecü nu n rüsuo votuo, ketse tsaliko nu n die phrükecü nu, n die kerünyü nu, Niepuu Jihova hieko kecha se di n ki hieko mezhie meloukecü pete nu, hieko rüsuoko bu Niepuu n mhodzü lieliekeshü chülie. No n thuo hieko ze ba di, hieko rüchüshü, hieko chieshü, hieko hüshü, hieko pethashücie. Jisu Khrista kelakelieu za nu chashü we. Amen. Bala revile. Teicie kesa ngukelie kenei ho se pete kelhou lashüya we, tsiedo kerüsuoki nu vorkebako shierei, siro kitiekinu nu keze Niepuu rüsuokezhü, kehoupuo shierei, u kenei süsü pie pete kelhou keshü chüya. Uko teicie pralakelie ho ha, uko kevi kekuo puo nunu rei ler teicie ho pralie mokezhü uko si phre we. Süla kethezie se di nu, uko ler teicie ho nu ler phrekelie süsü pele we. Uko kethezie se di teicie ho nu, Niepuu rüsuo puo thezie, mu puo la lhou phrekecü sikecü chü thienyü kecü süsü rei pie, kepu la lashüya we. Haidi teicieu nu, teisozhako cidi puo sie puo puo di ta la vota die, mu uko mhatho kekreikecüko, chü morosuokeba süko sürei, puo sie puo puo di chü la volieketuo süu sürei merüya. Kepenuopfü puoteiko chü puotou lashü, uko bu tsiethie mharhü rhüpie keba süko sü chülieketuo pele di, uko süsü se puo ki chazhü zo khe mu, kepele süsü se di nu, u mhodzütsa, Kepenuopfü thezie di ho vokecü, tuo vokecü, sikecü chü phrekelie chütuo we. December khrü uko Sunday kerüsuoko nu board pepikeshü kemhie di, zanuo krothoko bu ketherü di, vor di Niepuu kerüsuoki nunu Niepuu rüsuokecü mhatho süko sü chü vorliete. Thekhrü hauha January thekhrüu la shierei, deacon board kerüchü la di, hamhodzü chü vorkecü kemhie di, zanuo krothoko bu ketherü di, thekhrü hau nu rei haidi kehou la voketuo, süsü pepishüketa se, kepu baketa nuoko sü si batatuo, tsiedo süsü se, pesi lashüya. Süla, nie Sunday kiko, krotho pethokeshü u medzi di, nie krotho vor di, kehouki nu Niepuu rüsuokecü sikecü chülie. Siro kitiekinu nu Niepuu rüsuokecü vorlie moketako kitiekinu nu chükelie kemhie di, uko cova thekhrüu nu shierei haidi Niepuu rüsuo zhü zotuo we. Kehoura puo ba shierei, kehoura puo nu Niepuu rüsuo ba shierei, Kepenuopfü sünu ba, Kepenuopfü n ze ba, thenou pie puo tsü di puo rüsuokecü, süha uko meyie sekecü cova teiu nu, uko süko sü, uthuo u pethapfü phrelie zhü nhie, mu thenou pie Kepenuopfü tsü di uko cova haidi Niepuu rüsuokecü haikecü chü la votuo we, Niepuu bu japie uko rüsuo mhathoko chü voketuo pete nu süshükelie chülie. Uko cithie shierei Bible phrükecü süsü pie se, kehü zhie. Voketa teicieu nu sümhodzü cieu shierei, nie, Bible reading plan, Bible phrükecü mharhüko se par di, kezakeshü, kepesikeshü süsü ze di, nie theja ngulie bakecü süsü si di Kepenuopfü thezieya we. Nie thuo nie lalie vi, nie kikru ze di lie vi, Niepuu die pede, Niepuu die phrü di, Niepuu die si sakelie rübei zo mo, Kepenuopfü rei si salie bakecü süsü, pele tuo we mu sikecü zhapu si ba süla, u neithor mu Niepuu pezie we. Cithie shierei, uko Bible phrü lakecü süsü rei hülashüzhie. N zhü sie chü tsolie mota di ba liro mha puorei mo citaya zo. Chülie mote mu di u nou tha chüta hie. Kepenuopfü teicie kesa puo pie nko tsü lashüte. Mha kekrei chükecü, chü keduo, kezhü ze di, Bible phrükecü sü rei pie se uko mharhü puo chü di teicie hau nu Bible phrü vokecü chütuo we. Süla read scripture idi uko Bible reading plan puo se par di sü medzi vor, nie smartphone seyakecüko, nie sü download chülie vi, app sü download chülie di, nie phone nunu medzi di süko sü chü volie vi, read scripture süsü chülie vi. Tsie thie hesashü nyükecüu liro, uko teicie kekra chü vorte, derei F260, F260. Hauha liro zha 260 teicieu nu, zha 260 Bible phrükecü plan. Süla teisonhie Bible phrükecüu mote. Saturday mu Sunday rülieya. Mu Saturday mu Sunday-u nu, sümhodzü teisozhako nu lakipuo phrütsolie motaya. Süla phrütsolie moketa readingko süko rei phrülalie, sidi cover chülalie, sikecü plan puo te. Hauha u nei se, hauha rü rei rüko, Bible pete pete phrü pakecüu ki rei, zha mepfü 260 zokecü la. Süla passage morosuothokecü süko sü phrülie ho. Süla nie Bible phrü motoluo, phrü pa motoluo liro, hau pie sedekecü hauha vi sekecüko, F260. Süla nie hauha pie ler vi uko, nieko Sunday nhie vorkecü ki hard copy hau rei kezashütuo, moro nieko thuo Google nunu süsü rei download chülie vi ho F260. Plan kesa puo, cithie introduce shü kezhü puo liro, uko thuo uko kehou plan hiete, mhakipuo nu mia vie adapt chü zo, navigatorsko reading plan puo adapt chüte, derei Bible reading plan, isi di uko hauha, cithie hauha chü se parshüzhie, hauha liro, khunhie puo Bible passage die phrütuo, Sunday nhie rülie, Sunday nhie phrü morei vi, sünhie liro mhanyü dioba donu phrütsolie mota nhü plan kekreiu mhie di phrütsolie moketa ho nie liro, sünhie Bible phrüla di phrütsolie moketa süko sü rei phrülalie rei vi. Süsie u neikecü puo liro, nie thuo kiu, nie la rü shi kiro, kimhie ro puotou shikecü süsü rhüpie se phrüliecie hauha medzi di. A mhako encourage shü nyü bakecüu liro, vo di passage puo, khunhie puo chapter die phrüya liro, chapter puo theva la khapie balie. Sidi nie kikru kecha kehou teiu nu, süsü phrü di, medzi volie rei vi. Süla, nie thuo kiu phrünyü shi, nie thuo nie kikru la kedalie. Derei plan hauha rei u nei sekecü plan puo nhie ba. Süla, luki haki nu phrükecüu te, derei hau medzilie liro, teicie tsilie liro, Bible peteu phrütsilietatuo. Süla nie uko kehou Bible reading plan, navigatorsko kinu adapt chükelie, hauha rei medzilie vi ho. Tsiedo vorkelie, vorkebako, nie hauha rei pielie, mu nhü F260-u mhie di Sunday nhie vorkecü ki, nie copy-u pielielie rei vi ho, Bible kephrü süsü pie se, lashüya we. Uko cidi keze Niepuu kerüsuo, Sunday kiko Niepuu rüsuokecü. Siro Niepuu medo di puoteiko puo toulieta liro, uko cithie dioba donu, zhadu donu, mhathoko süko sü rei rüli rüli di chü volieketuo süsü rei merü batuo we. Derei deacon board mha pie lakeshü süsü pfhe balie, mu süko sü puotei ki uko chü la vokelie, süsü la, süsü mengu mu süsü merü phre bakelie chülietuo we. Niepuu bu tsiedo, kerüsuo teiu nu jashükelie chülie. A melou nu tsali ca puo ba, Jisu pekhre a ki pu. Puo a ze tuo zo a michie mo, puo a ze si tuo zotuo. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a cielietuoya. Kuoki puo a nu suoya shierei, chakha puo dzü zo shierei. Kuoki cha kesuo dzü zo shierei, a puo sie ngutuo zo we. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Puo pezie la vor a zelietuo, kimhu ki dieliemia ze. A kro puo keba ra votatuo, a sünu puo ze dituo. Jisu, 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 puo za a nei zo. A menguko ba tsi, puo la a chielietuoya. Puo la a chielietuoya. Khrista za nu kenei se vor di kehou kebako mu kitiekinu thechü kekreikecü nunu kehou kebako pete rei kelhou shüyawe. Khriesako, nieko zhapu tsali kevi chüpie Ukepenuopfü tshe keshü la nieko pezie we. Uko kecha tei hau nu, mha kekrei chü voketa mhodzü, kecha kekrei nu lertakecü mhodzü, keze di, tsiedo, uko kehouchie nu mhatho chü vorkelieko la kethezie pie Kepenuopfü tsüshü mu, chü voketuoko la chalie perietuo. Kekhrie ngukemezhie thuo n chükepfü kemesa Puo Jihova, n pezie we, no hieko mia puo kecü rüguo khie ze vor di, hieko bu teicie kesa hau nu, duoba kesa hau pralakelie la. A Niepuu, hieko bu teicie kesa hau nu, n penuo kechülie, n ze kenulie kechülie, sidi, a Niepuu, hieko bu teicie hau nu we, n dzü sie ki rei Khrista mhie kechü sa di lhoulieketuo la no hieko khruohishücie. Tsiedo kerüsuo tei hau nu, mhatho chükelieko pete la kethezie pie n tsüshüya, mu chü voketuoko nu, n bu n theja pie hieko donu shü di, participate chü voketuoko pete mho n theja khashü nu di chaya we. Hieko bahurei n lietho-u, n dieliekevi se vor hieko ze kezashütuo kezhü Reverend Atsi Dolie la n ki chaya. Japie puo tsüshü, puo khruoshü di Niepuu, n kinunu kevor kesi kele pie puo kecü kelhou chüshü di, puo bu süu se hieko ruopfü tsopfüko luoshükecü chüliecie. Ler hieko mia puo tsü ze balie di, hieko kele kemedoko kekha kerieliecie. Sidi, hieko kerünyüko bu, hie teitso chü, hie terhü chü di, n ketho dieu rünyülie di, liepie hieko vie chülie, mu se hieko kelhou zho chü di lhou volieketuo la hieko khruohishücie di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu n ki cha mu a mezhie meloshü we. Amen. Uko duoba metsi, seyie puo, themia krotho puo la chalieyakecü medzi di. Thie liro India nu Bhilsko la chatuo zie. Bhilsko ha India nu tribal kekrathoko te mu uko India nie kra zatie. Rajasthan, Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra, tsüzatie kijüthuko nu lhouakecü tribals kro puo. Teicie 2013, teiki uko nuolhou mia lakh 46 kezie ba si. Vor niathu peso zatie, North East zatie liro, uko mia 300 kezie za Tripura nu Bangladesh border zatie lhou baya di sie siya. Bhilsko ha u Tenyimia kelhouzho kemhie di, uko rei tribals mia tsüshü, uthuo u puotsa na puo medziya. Isi, sidi rüna puo puo kecü, puothuo puo rhuo puo nei di, süu se Gram Dev, sidi rüna puo puo kecü puothuo puo rhuo puo peneiya si. Rünau nu la ler liro, chienuo puo, thinuo puo, puothuo puo rhuo puo penei la di sie, süu pie Jati Dev, sizü puo chü di süu rüsuo laya si. Süsie chienuo cie ler di kikru puo puo kecü la ler liro, süu nu family puo puo, kikru puo kecü puothuo puo rhuo puo penei la pekrei di süu pie Kul Dev, sidi rüsuoya si. Mu uko rhuoko ha, pete krü rei kecie pie uko rhuo sü chü di, uko rhuo sü chü di, süu rüsuoya si. Uko thuo uko tsana puo nei di süu medzi di lhoutuoya, derei Hindumia nanyü, bahurei Hindumia thenyi kekra rei se uko nyi chüya, uko Navratri, Dussehra, Rakhi, Diwali, Holi, hakemhie tsüko Hindumia ze di uko thenyi hako nyiya si. Süla uko puotsa nau nu zo shierei, uko puotsa zho nu zo shierei, Hindumia nanyü bu, nanyü zhoko kekra neikecü chüya si. Uko mia krau liro, kijüdu liecie tsü di u va kra, mu mia lie vü di mia zhakhra kra tsükecü, lie nu mhachü di zhakhra kra tsükecü, tho chü pekraya si. Uko donu class kekreikrei kecü rei baya mu uko donu Bhagat Bhilsko se hako pie class kerükrietho-u chü mu süsie ordinary Bhilsko süu khro nu mu, uko donu kerünuothoko le kekietho mu kerünuotho chüyakecüko liro Christianmiako mu uko mia lakh 46 kezie keba donu za 100 nu za 93 uko thuo uko tsa nau medzi mu, za 100 donu za seko sü Muslim, Islam mu Christianity medziya si. Uko tsiedo keze di Bhils seyie hako la chatuo. Mu süla cha kevo nu, Ukepenuopfü bu uko donu Khrista kesi, Khrista silie di Khristamia chükebako hüshü, süko cha khrüshü di, süko bu uthuo u themia donu Khrista ketsi kevi, Khrista kedietho-u se zhapu chüshüliekevi cha khrüshü n zhü süu pie, kecha ca kerieu chü di chatuo. Kenieu liro, Bhilsmia donu Khristamia petsu kebako, Ukepenuopfü bu süko nu chü kemeneshü di Khrista dieliekeviu bu uko donu voliekevi cha khrüshü n zhü chatuo. Ca seu liro, Ukepenuopfü bu kepelemiako donunu puo liethomia hüpie vo di billsko donu zhapu chüliekevi chüzhü nu di chatuo, mu ca dieu liro, Kepenuopfü bu billsko uko mho nunu zo shierei, morei zie mho pie uko pekie di, uko bu Khrista silie, Khrista kethou silie kecü chatha pie bills miako pekieshüketuo la, uko kecha ca die tsüko se di chatuo. Keze di ca die hako le lashütuo. Puou liro billsko donu Khrista silie di baketako bu uthuo u themia donu zhapu chüshüliekevi cha khrüshünie di Ukepenuopfü ki chatuo. Kenieu liro Kemesa Ruopfüu bu Khristamia petsu, Khrista dieliekevi se zhapu kechü petsu kebako nu chü kemeneshü, süko nu sükhrieshü di, Khrista dieliekeviu bu bills mia donu voliekevi cha khrüshünie di chatuo. Seu liro, Kepenuopfü bu kepelemiako donunu puo liethomia kiepie billsko donu vo zhapu chüshüliekevi themia kieshü di chatuo. Mu dieu liro, Kepenuopfü bu bills miako mho nu shierei mu morei u zie mho pie uko pekieshü di uko bu sünunu Khrista siliekevi thashünie di Kepenuopfü ki uko mezhie melotuo. Keze di kecha chülietuo mu. Tei pesotho gei keba kekhrietho Puo Jihova, hieko tsiedo kerüsuo tei hau nu keze kenu rhe di n bu India nu bill seyieko va rükrashü di hieko n ki hieko mezhie meloyawe. A Niepuu, no n medo liro, Niepuu, bills mia, mia kedipuorei Khrista silie di, Khrista kepele nu u nei kebako cha khrüshü di, uko bu uthuo u themia donu n zhapu chü, n dieliekeviu se u siezanuomia, u kro u zomia ki zhapu chüshüliekevi cha khrüshünie di n ki chayawe. Niepuu, no ngumezhie di, uko Khristamiako, puo kere kekra ze kese mia u peshü pemvü, u petsu ketha tei hau nu, no Khristamia dieliekeviu zhapu chüyakecüko petsu kethako nu chü kemeneshü, süko nu chü sükhrieshücie, a Niepuu, di bills mia donu dieliekeviu bu kroliekevi cha khrüpie uko tsüshünie di hieko n ki chayawe. Ngumezhie di, Niepuu, siro hieko Khrista silieketamiako, India nu, bahurei India nu, state kekreiko nu Khrista silie di hieko nei bakecüko, Niepuu no süko donunu n liethomiako kieshücie, no uko nu chüshü, uko nu chü kemezhieshü, thenu kenyü pie n liethomiako tsüshü di, Khrista liethomiako bu bills mia donu vo di n zhapu chüshüliekevi cha rei khrüshü mu themia kie se parshücie di n ki chayawe. Mu a Niepuu siro hieko tsiedo, no u ngo zokecü Kepenuopfü, no mha puorei chülie kere puorei jü, sicü la n bu bills miako mho geinu zo shierei, mu zie mho rei chüpie uko pekie di, Niepuu n ketsi keviu pie thapie uko pekieshü di, uko bu zie mho nunu zo shierei, morei zhü zekecü nu u mho geinu zo shierei, Niepuu n kekhrie, n ketsi kevi, n kezha kecha, süsürei ngu mu silie di, o Niepuu, uko bu rei n kitsa vorlieketuo cha rei khrüshücie di, hieko tsiedo nuonuo n kepelemiako ler di Union Baptist Church nu hieko ze keze kehoukebako, mu thechü kekreikecü nu u chü ba nunu, hieko keze di online nunu n rüsuokebako kenou rhe di mhako se Jisu Khrista a rhakelieu za nu n ki cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen. Tsiedo, Niepuu dielie se di vor uko pethashüketuo liro Reverend Atsi Dolie. Mu puo se vor di uko ze keza uko pethashüketuo dieca medzi di, a hakinu, passage puo, Bible passage puo phrüzhütuo, Filipiko thuthe, ya, Filipiko 2:3 mu 4, Filipiko 2:3 mu 4. Nieko thuo, nie thuo nie zazhü kele mu uko methuokecü nunu mha puorei chü hie. Derei nie chü kerünuolie di, kekreimia se nie ki vikuo zoliecie. Siro nie kehoupuorei, nie thuo nie keneiu rübei leta hie di, kekreimia rei rükralie. Hauha Kepenuopfü die, puo bu japie puo die phrükeshüko mho khashülie thenyü. Teicie 2021, Niepuu zha kerietho pie a tsükeshü la, Pastor a chülie mu pastoral team peziekecü süsü pushüya. Jisu Khrista za nu tsiedo vor di hakia nu keze di Niepuu rüsuokeba peteko kelushüwe, siro kitiekinu nu Niepuu rüsuokeba peteko rei kelushüyawe. Teicie 2020, 2020 vote, uko mha kekra ze keseshü, mha kekra nu uko pethakeshü süsü rei le ba. Kijü peteu kesie keniekeshü, sidi themia ha kemetho zokecü süsü rei lela kesakelie teipuorei chü. Thepeu, COVID-19 thepeu ze kesekeshü nunu, kepu ketha kemhie di mha kekra pie u pethakeshü süsü le ba, mha kevi kekra silie. Mu sü ze di themia ha kedipuo le baya shi, mu themia human nature hauha rei kimhie shikecü sü rei ngu pevi se. Uko vo di uko survival la nunu, sü ze kesekeshü nu, mha kekra, themia ha puotho puo zhazhü le thor zo le ha ikecü rei ngushü, self-centeredness sü. Teicie kesa puo pra laliete, mu teicie kesa haki ha uko teicie kesau la nunu mha hikecü kropuo chütuo idi New Year resolutionko rei chüya mu mharhükevoko nu, a ikecü pie kerie chü di mharhükecü, self-oriented goals. Morei a sünu vi kehielie morosuo ikecü tsatie nunu mharhükecü süsü rei nei phiya. Sü ze ketherzakecü, tsiedo nunyü puo se di kezashünyü ba, mu sü liro, uko tsiekinu phrükelie kemhie di, uthuo u keneiu rübei leta mo di, kekreimia rüli rei rükrashükecü. Can we be a little more selfless in 2021? Ikecü puo nunu keze di kepunyü ba. Thedze kekreikecü se mehoshü di uko ca süsü kepunyüya. Thedze kerieu liro, Abraham kelhou nunu süsü mehoshünyü. Abraham-e puo kimia Sara mu puo siezeu nuou puo nephew Lot süzelie di nu se Kanan nu pupie kezhü thechüu nu vorkecüko thedze süsü silie. Uko liro Urmia, Ur nu kelhoumia, uko puou Tera ikecüu liro Ur nu kelhoumia puo. Ur nunu Tera, Abraham nuo puo liro Abraham, Sara mu Lot uko ze vor di Haran nu lhou bata. Ur liro Iraq nu batuo. Mu sidi uko rüyie se di Haran, sü Turkey, tsie liro Turkey nu tatuo. Sünu lhou ba di Abraham-e puo kimia mu Lot uko zelie di pupie kezhü Kanan thechü sünu sü vor. Vor di pupie kezhü Kanan kijükecü sünu sü, thechü luki haki ha tuo huikecü süsü chü phishü. Derei si bakecü teiu nu, pecha molokecü nu, hanu süsü famine, süsü vorta, thekrie süsü vorta. Sidi nu se pekriekecü puo vorta, sidi uko sünu balie njüketa la nunu, uko ca, uko krie tsaketa la nunu, ta Ijipt nu tsu, sidi Ijipt nu puotei do puo lhoutuoketa süsü ngulietuo. Keriekitho 13 nu par tse, Abraham, Sara mu Lot uko la süsü uko ra la vorte, Kanan ükecü sünu sü la vorte. Ijipt nu tsukecü ki uko mhanyi philieta pekro. Keriekitho 13 phrülie tse, uko mhanyi phiketa, uko thuko, uko kuoko, uko khurinuoko kra phiketa süsü ngulie. Mu tsünu mhapuo sierketau liro, Abraham kituoko, mu Lot kituoko, khurinuo kepfheko, uko kuo lievi, uko thuko lievi kepfheko, süko sü uko donu kebuketa süsü ngulie. Kebuketa sü puoca kedipuo tuo la shi süsü Ketholeshü nu hau la we zokecü sü ngutuolie mo derei uko leliekeviu liro, uko khurinuoko tuo, uko bu nha cükecü süko thechü mereketa la nu mecie, uko donu kezevi mota, kegei kemekecü süsü parketa süsü ngulie. Mu siketa la Abraham-e mhapuo pie Lot ki pukeshüu liro hamhie. Süla Abraham-e Lot ki, avu sü siezedzürie ze, siro avu mu avu themiako bu kegei tuo hiecie. Kijü pete n mhodzü ki zhü mo me? N thuo a kinu krei pratacie, no thevitsa vata ro a thezatsa vatatuo. No thezatsa vata ro a thevitsa votatuo. Abraham ra kidepuorei mia rüli le shi, kidepuorei selfless shi. Puoe puo krüu, Lot sü puo siezeu nu yopuo, rhiu nu zo puo nephew. Süla tuo hi morosuote ho, no süra votalie, ikecü süsü puwa rei puo süsü mhapuorei kekrü zolie motho. Derei puo puotho puo pejükeshü puo. Sidi Lot ki tuo no n thuo neiu kedalie. Avu zeko bu, avu themiako bu keze suota hie. No thevitsa vota liro a thezatsa vatatuo. No thezatsa vata ro a thevitsa tie votatuo isi. Di Lot ki pushü. Lot-e meho tha di nu se di puo Sodom mu Gomora Jordan rükepenuo tsatie kedalie mu Abraham liro Hebron nu bata ikecü süsü uko silie. Thedzeu meho sa vo liro keno, kedi die kerelie di vor di Sodom mu Gomora mu kedi kekrei se kedi pengou ze keperhie mu sünu Lot mu mia kekra tezeketa süsü ngulie. Dielieu sikelie sie Abraham-e puo themia, puo kitiekinunu sierkecü thepfumia, mia 318 zelie di ta vo di Lot kela lakelie süsü ngu. Mha hako nu meho vorkecü Abraham dze kekreikecü kekra ba uko Ketholeshü nu, bau shierei Keriekitho nu süsü ngu philie. Derei mha thedze hayo nu leshü kenyü liro, Abraham-e puothuo puo pejüshükecü, puothuo mia pie kerieu chüshükecü, mha haya ha u nei sekecü die puo. Lot ki, n thuo neiu kedaliecie. N thuo neiu kedaliecie. Mu no kirapuo votuo shi, a kekrei tsatie valietuo. No süla n thuo neiu kedalie isishü. Thedze kenieu liro Ruth. Ruth dze süsü meho lashünyü. Bethlehemmia puo Elimelek mu puo kimia Naomi. Unie nuo thepfumia kenie ba mu hau rei Bethlehem nu thechü haki ha süsü famine pekriekecü süsü nei laketa la nunu uko tsü Moabmia kijü nu lhou. Moabmia kijü nu lhoukecü süteiki Elimelek rei siata mu puo nuonie Malon mu Chilion unie rei siata. Unie kimia Ruth mu Orpa mu Naomi uko rübei zota. Puotei huo baketa süsü ngulie. Mu keno dielieu liro Bethlehem tsatie puotei vi la za batakecü, kecü kekrieko rei ngu lalie batakecü dielie süsü vor di Naomi tsota mecie. Naomi-e puo nuonie hanie, puo miapfü hanie ki pukecü, Cio, a lhou khrie mo sete, hanu vorkecü a nupfu rei pesiewa, a nuonie rei pesiewa, n nie nupfu nuo kenienie siate. A la a ra vota morosuote ho, mu n nie haki ha baliecie, idi unie ki pu. Uko nou suo seketa, kekhrie seya mecie, uko thekrü chü zoketa süsü ngulie, kekhashü khriekecü sü. Naomi-e unie ki pu bita, n nie a ze vor rei n nie kemerü puorei tuo mote ho. Derei a ra la votatuo mu n nie haki ha ba di, n nie thuo lhou khrielie morosuowe kecüu nunu, unie bu bata nu kecü sü pushü. Puotei huo sie Orpa liro, puo zuopfü meboshü di laketa süsü ngulie. Derei Ruth-e puo khashü mo, di puoe puo ki pukecü, a bu n khawa nu morei n siemedzi hie nu a kechü sa hietacie. No kirapuo votuo shi, a rei süra vo zotuo. Tsiu no kirapuo batuo shi, a rei sünu ba zotuo. N themia pie a themia chütuo. Tsiu n Kepenuopfü pie a Kepenuopfü chü zotuo. No kirapuo nu siatuo shi, süra nu a rei siatuo. Mu süra nu a khru zotuo. Kesiatho n kinu a chükhowa zotuo moro, Jihova bu sükemhie tsiu sükezie rei chüpie a gei shü thienyü. Ruth-e puo zuo hapfü ha Naomi siemedzikelie sü puo mhapuorei puo kemerü ba phikecü süsü le mo. Puo nupfu rei siata, puo father-in-law Elimelek rei siata, tsie sidi puo zuo hapfü ha unie, puo mother-in-law pfü unie la Bethlehem tsatie votatuo kezhü puo prospect-u mhapuorei u nou mvü phikecü sü chülho mecie. Derei puothuo puo pejükeshü süsü ngu, a n khashülie lho le, a mhakipuorei n khashü lho le, idi nu se di puo die cükemhiekecü pushü. Moabmia liro themia kikecü kro puo ga? Uko Lot süsü tsiekinu puo dze huoyo kepushü. Lot liro Sodom mu Gomora pekakewa sie Lot nuoniepfü, Lot nuoniepfü liro puo die pezewa di puo ze zhükecü süsü chükewako thedze süsü si ba. Puo nuo phichüpfü geinunu lhoukepar u liro Moab, mu Moab yiemia liro Lot yiemia te. Süla meho ker liro Ruth liro Lot yiemia kecü süsü pulie vi. Ukepenuopfü khapie puo themiako Abraham tsükeshü Kanan kijüu nu vo di puo kiyo puo Moab süsü Jordan kepenuo tsatietatuo, Jordan khie süsü thie teiu nu mozhü liro, süki ha sü ba. Mu Moabmia liro tsüki ha lhou sier. Rut-e Naomi khawa mo di, puotho puo zhazhü le mo di, mia kekreimia zhazhü le periekeshü geinunu, mha puo parkecüu liro, kedipuo ga? Ukepenuopfü mharhü kezhatho, kijü kelalieketuo la nunu puo Messiah puo bu vortuo kecü, sü program nu ler di kekhiekelie süsü ngushü. Rut-e kenuo vor di Boaz kinyilie mu Obed süsü penuoshü. Mu Obed liro Jesse nuo puo, David nuo puotsau. Sidi tsünunu David kedi yie, David kedi pesieshüketuo. Mu David yie geinunu Messiah puo vorketuo, Ukepenuopfü mharhüu nu ler kekhieshükecü, Rut-e puotho puo zhazhü leta mo di, puo pejükeshü, selfless keshü geinunu, ler di Ukepenuopfü program kezha se sünu sü kekhiekelie, sikecü puo ngushü. Thedze seu liro, Paul kelhou nunu, thedze puo mehoshünyüya, Ketholeshü Kesau nu. Paul dze rei ngu philie, bau shierei Ketholeshü Kesau nu uko puo dze sü phrüphiya, thukeshü kekra gei puotho thushü. Derei vo di Onesimus, thupie se Philemon kecüu nu thedze süya ha leshünyü ba. Thedzeu pu pezhütatuo, derei Paul-e Onesimus khapie banyü se. Puoe kekreilamonyü Onesimus liro puo khruohi se baketa la, mu Philemon leshü hauha phrü par, phrü vo liro, Onesimus liro Philemon diekecü, Philemon kituo rhiu nunu pushü. Mu puoe puo vie kro puo rügulieta mecie, sidi ta Rom nu vota. Kedipuo la ta Rom nu vota ga, Rom liro Rommia selo baute. Uko rüna nunu mha puo rügulie liro ta capital puo nu, kerheira vorketa sie sü pfhüre setatuo. Sükemhie di hateiki Rom nu, mia vie rügukelieko, morei mia diemiako, mia kituomiako, u niepumia nei kemo chükewakoe ta Rom nu votaya shie. Mu Rom-e themia krakecü la nunu vota liro sü u pfhürete. Mu kirapuo tuota shi si motatuo. Mu u tho rei kesi mokecü süsü ba phiya mecie. Onesimus rei ta vor di Rom nu vorta. Derei puotei puo kimhie di vo keselie shi si mo. Derei Paul zhapu nunu puo ro rüdilie. Paul-e hateiki kedie chü ba, house arrest sünu sü ba. Mu themia khriesaya ha rüdikelie süsü ngu di Paul-e puo ngupie puo nei miemieketa süsü ngushü. Sidi Onesimus bu puo khruohi bata nyükecü, puoe puo zhapu chükecü, Onesimus ro a khruohi se ba ho ikecü thupie Philemon tsü. Süla nunu a puo bu a ze bata nyü sele, derei puoe n vie perieko lo, süla puo ketse lashüya ho ikecü süsü ngushü. Haidi mezhü u ketseshüketuo, kediemia puo ketseshüketuo, morei kituomia puo, mia die chüketuomia puo, haidi peyo di ketseshüketuo sü puo kere ba. Kekreilamonyü mia tepie se di u die chükecü süsü chükecü tei puo nu bakecü la. Mu Paul-e süla nu Tukika, uko Tychicus. Tychicus bu Kolosiko leshüu pielie, Onesimus bu Philemon leshüu pielie sidi unie bu keze rüve süsü Kolosi nu vorketa süsü ngulietuo. Mu uko Kolosiko leshü cü kedie chükeba teiu nu prison epistle puo. Philemon shierei prison epistle puo. Paul-e kethu teiki puo thushü di Onesimus rübei ketsekeshü puo kereikecü la Tychicus unie bu keze pie vorkecü sü rhiu nu ngushü. Mu puo sünu puo zhapu chükeshüu liro, puo thiedzü n die chü di nu se di, n die chütuoya mecie, derei tsie we puo U prünu puo brother, kezezemia puo te ho, mu sikecü zo monyü liethomia puo te ho ikecü rhei nunu puo ketseshü. Onesimus dze sisakelie, puo Paul siaketa sie, apostle kekreiko khruohi phikecü süsü rei puya. Mu apostleko tuo moketa sie, apostleko sie phreketa sie, puo thechü kekra nu uko sü chü di dieliekevi pethakecü süsü rei puya. Mu puoe Byzantium nu rei bishop chükecü thedze nu sikecü rei puya. Süsie rei Timothi sie Efesa nu shierei puo uko kehou krüu chü lakecü tradition sikecü rei ba. Puo kepeleu la nunu, mia bu ketsie kelhoupie puo pewakecü, puo pekhriwakecü. Thedze kekrei puo liro puo vo ziekewa süsü puya, kiu tuo shi, mo kere di hanie kenienie rei kesa shi süsü pu tuolie rete derei puo kepele la nunu tsüthede vokeshü süsü puya. Hau nu mhayo puo leshü kenyü liro Paul-e Onesimus khashü khrie di puothuo Rom nu puo ze bata liro, khriesa heya bu ha ketso parlietuo mo shi. Puo bu ha ketso memia sierlietuo mo shi. Ha ketso rühie khor di krüta ha ketso chütuo mo shikecü puo le. Paul-e a puo ze ba nyü se derei khalashüzie ho. Puothuo puo rüliu leta mo di puo khashü liro mia meviko lievi bakecü, bau shierei Philemon sü meviko lietuo. Derei sügei sünunu hadi mia bu kemeviu ngu kralieketuo la, puothuo puo rüliu le perieta mo di khakeshü geinunu kehou krüta puo pesekelie süsü rei ngushü. Nagamia puotei rekecü puo nu lhou vorzhü. Uko tsie keno Nagamia bu keze puo chülie morosuolie ikecü kepuya. Mu süsü ketho se. Keze puo chülie vituo kecü sie sü u keneithou zo. Mha puo kerüchü kho mo kedie kreita, uko tsie kerüchükecü kro puo lukhro tazhü. Keze puo chülie liro kemengu süsü baya. Derei a hauha le ba di keze puo chükecü sü chü tsolie jü zorei, mhanu uthuo u zha zhü le petsalieketa sie, mha kekra süsü solve chülie vi zokecü süsü le ba. Kro kekreikecüko vo di kerüchü keba puo nu, keze puo chüliecie ikecü dieu süsü la par siya derei puothuo sü mhanu, keze puo chükecü sü le mo ho, mu puo kere nyi zo ho. Derei nieko thuo mharhüliecie, nieko thuo nieko dzeviu leliecie, sita ro mha kekra cha khrüshü bata zo. Uthuo u le petsakeshü sie, uthuo selfless keshü sie, sü mha kekra rüdita zoketuo süsü le. Thie seyie liethomia kecüko, uthuo u le petsashü di kekreimia, kekrei krou le pekrashü ro, sü bu kerieu chüshü ro, uko seyie nieu zo shierei ta peviko lietuo nhiekecü sü pele. Contractors miako, morei thelhi thekechümiako, u meviu, u thelhi the sü mevi phre morosuo zo we. Derei u meviu pie kerieu chüta mo di mia bu rei meviko lie, mia bu rei mevilie liro, mia pie kerieu chüshü ro, uko mhako haki rei rüdi pezhako zhütuo. Hauha vor di peteko ze kekhie ba zo, a ze kekhie ba, a le petsako shü liro, sidi mia le pekrako shü liro, rüdi tuo par zotuo. Süla thie uko kepu keba, mu teicie hau nu se di teicie hau chatha chücie, mu chü thienyü kecü kemengu liro, teicie hau nu, uthuo u le petsa zashükhe. Uthuo u le petsa zashü di mia bu kerieu chüshükhe, ikecü süsü se di kepuya. Filippiko 2:3 mu 4 süsü phrülashünyü. Nie thuo, nie zhazhü kele mu kuo methuokecü nunu mhapuorei chü hie. Derei nie chü kerünuolie di kekreimia se nie ki vikuo zoliecie. Siro nie kehoupuorei nietho nie keneiu rübei leta hie di kekreimia rüli rei rükralie. Ukepenuopfü kekreimia rüli lekecü Kepenuopfü puo we. Ukepenuopfü khashüyakezha Kepenuopfü puo we. Uko Kepenuopfü zho süsü se di lhoushütuo kecü sie. A thuo a rüliu le petsata di mia rüliu le pekrashükecü sie. Sü rüdi tuo par zotuo, mha rüdi tuo par zoketuo süsü pele tuo zo. Abraham-e puothuo puo rüliu pie kerieu chüta mokecü nu, keze kesuo puo bu keze suokecü sü chü sa vota molie. Keze kevi peneilie puothuo puo rüliu le petsakeshü geinunu. Rut-e puothuo puo rüliu le petsakeshü geinunu. Pie vor di Ukepenuopfü program kezha se puo ze di kekhie tuokelie süsü ngushü. Paul-e puothuo puo le petsakeshü geinunu krüta kevi se puo pesekelie süsü chüshü. A thie a le petsashü liro, mha kezha haikecü, u mhodzü zatie zhü rei si mo. No n thuo n le petsashü di teicie hau nu, mia la lhoushü liro, mha kezha hikecü, uko mhodzü zhülie vi, Niepuu bu teicie hau nu, uko khroshü di Kepenuopfü khakeshü Kepenuopfü puo, mia la mia rüli rükrayakezha Kepenuopfü puo kemhie di, Ukepenuopfü zho hauha se di, uko teicie hau nu lhou votuo khie, mu dojü phretuo khie, kecü süsü se di kezashüya, keze di kecha chülietuo. Rhei siketuo kekhrie Kepenuopfü, n pezie we teisozha hauha la. No teicie kesa puo khalapie hieko tsüshüte, n pezie thor we, themia kekra vor di teicie hau pralie moketa süsü rei ngushü. Derei Niepuu no hieko pesapie bakecü, hieko bu thie ketso ha rei ha mu mele bakecü süsü n mharhü puo ba salokecü lakecü hie le we. Niepuu süla hieko tsie kepukelie kemhie di, n mharhü süsü bu teicie hanu, a kelhou geinu, hieko mia puopuo kecü kelhou gei ketho phreliekevi mu chü phreliekevi n theja khashücie. Niepuu hieko tsiedo n die nunu sikelie kemhie di, hieko bu, hieko le petsa di mia rüli rükrakecü, mia rüli le pekrakeshü, süsü n die nunu siliete. Mu sikeshü geinunu, n zhou se lhoukeshü geinunu, mha kezha parkeshü hieko thedze kro puorei rünyüshü. Niepuu n pezie we, no kerhei Kepenuopfü, no thiedzü tuoyakezha, sü tsiedo rei tuoyaketuo zo, mu thie sie rei tuoketuo Kepenuopfüu zo. Mu no chü vorkecüko, thiedzü chüshüyakezhako, thie rei chüshülie vi, mu thie sie rei chütuo zotuo. Süla thie hieko n zho hakoha se di lhoukeshü, süsü chülie liro, no mha kezha chüshüliekevi süsü peletuo-e. Teicie hau nu Niepuu, no hieko khruohipie, hieko bu, hieko le petsa di, mia la le pekrashü, n kehou la le pekrashü, mission la le pekrashü, hie seyieu dze vi le pekrashü, isi di hieko bu chatha hauha se di lhou vokelie chüshücie. Niepuu kekreilamonyü hieko themia zo, kephouma zieu, kephouma nature süsü hieko gei bakecü süsü we, hietho hie rüli le periekecü, mu hauha ze di kekhu si tuoya, teicie hau nu, no kekuo khashü di hieko bu selfishness, self-centeredness, hauha penyü pevi salie di, n la nu lhoukeshü, mia la nu lhoukeshü, mu n zayieu la lhoukeshü, chü phreliekevi n kekuo khashücie. Kethezie khapie n tsü di Jisu Khrista za nu chashüwe. Amen.